Käesoleva aastaga lõpeb Euroopa Sotsiaalfondi toetus raske ja sügava puudega lastele toe pakkumiseks. Rahaline koormus on alates 2023. aastast ainult kohalike omavalitsuste kanda. Järgmisel aastal peaks Tallinn eraldama tugiisiku teenuse jaoks ligi 3 miljonit eurot. Varasemalt tasus linn 2/3 ning kolmandik tuli Euroopa rahadest. Konkreetselt Tallinna linn, ma ei tea, kui palju on puudu teistel omavalitsustel, aga Tallinna linn peab praegusel olukorral, kus tegelikult me räägime kärpidest ja sellest, kui palju on kõik kallinenud, kui palju me peame kokku hoidma, meie peame leidma 1 000 000 eurot selleks, et tagada peredele, kus kasvab raske sügav puudega laps tugiisiku teenust samas mahus. Arusaadavalt ongi raske ja kindlasti on Tallinnal suured väljakutsed siin, et nemad kui kõige suurem haldusüksus meil, et neil kindlasti on suured väljakutsed, et seda teenuse jätkusuutlikkust tagada. Viimaste andmete kohaselt on pealinnas 1482 raske ja sügava puudega kuni 17-aastast last, kellest 348 vajavad regulaarselt tugiisiku abi. Lisanduvad ka lapsed, kellele ei ole veel tugiisikut leitud. Tallinnas pakub tugiisiku teenust linnaperekeskus. Lapsed, kes vajavad tugiisikut, on kõik väga erinevad. Et on tõesti suure hooldusvajadusega lapsi ja on ka neid, kes vajavad abi koolis lasteaias käimiseks, kellel on võib-olla käitumisprobleemid. Tugiisikud on pidevalt juurde vaja, et lastevajadus suureneb ja loomulikult, et jah, see tugiisikute otsimine on meie igapäevane töö. Murekohaks ongi just ka sobilike isikute leidmine, mis omakorda toob ebameeldiva ooteaja. Keerulisematel juhtudel tuleb lühikese aja jooksul otsida mitu korda uusi ja veelgi sobilikumaid inimesi. See on raske leida tugiisikud ja kahjuks üheks põhjuseks on ka tunnihind. Me arvame küll, et kui riigil on võimalik leida Euroopa vahendeid, siis võib-olla tuleks vaadata oma prioriteete, et siin oma kohalikule omavalitsusele appi tulla. Kuigi tugiisikud enam Euroopa Sotsiaalfondist raha ei saa, nõustab Sotsiaalkindlustusamet jätkuvalt omavalitsusi erivajadustega sealhulgas puudega lastele toe pakkumisel.